สนับสนุนโดย AIS 3Gจากสัปดาห์ที่แล้วเราทำความเข้าใจกันว่าการเป็น Operator ที่มีประสิทธิภาพนั้นมีอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกในปัจจุบันนั้นนะครับนอกเหนือจากการแข่งขันเพื่อผู้นำในภูมิภาคดังกล่าวแล้วมาตรฐานระดับ International นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งและจะไม่มีขอบกำแพงมากันระหว่างเราอีกต่อไปแล้วครับประเทศไทยก็ต้องมีความเป็น International เช่นกันซึ่งวันนี้ก็เลยมีโอกาสมานั่งพูดคุยต่อกับคุณวิเชียรเมฆตระการประธานเจ้าหน้าที่ผู้บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า AIS และ Mr. John Ho CSO บริษัท GEO ครับ And actually the topic that we're talking about, we're actually shooting right now is that I was asking Mr. Kunvichian and Mr. Introduce yourself please. Mr. John. Yeah. No wonder you're good looking. You're a John. I'm also a John. Okay. You're Mr. John Ho. Ho. Okay. I was going to ask Kunvichian regarding the future of AEC when it comes to when you talk about telecommunications and broadcasting. Yeah. How does AIS see the what I call the uniting theory when it comes to Southeast Asia? To become one, you know, be in touch. I can say that, of course. We're a company based out of Beijing doing big data analysis for mobile industry. We work closely with AIS, and then we see AIS as a very important partner in developing the new frontier of the technology. Yeah. Why? You have to tell us as a consumer in Thailand. Believe it or not, we don't know that. Tell us more about, from your perspective, what AIS is all about towards your company or even China. Yeah, at the China, we know the China market better. And then our focus is into the internet user behavior analysis. And then we take data from the carrier and especially with partners like AIS and China Mobile, China Telecom. And then we analyze it to better understanding what all the customers about. What do they do rather than just how many minutes of connected time they have. Okay. We've tried to understand what they really do, what the buying behavior is, what the profile is. We do what we call the profiling. And by doing that, we can apply the technology towards different carriers in other parts of the world, which is very important. So that is where actually when you understand the profile of the consumers, yes. Is that the connectivity, may I ask Kunvichian, is there a natural connectivity that you see as all these countries coming together? Yes, that's normal because right now we're looking at only hardware alone. Everyone can have the same hardware, same platform, same radio, same phone, same made of phone. Everyone have iPhone, have BlackBerry, have Nokia, have Samsung. However, the software is the driving part, the driver part, the main driver in that. You need to have a lot of things to combine in that. Software to learn, software to sell the service, software to connect, software to analyze, software to control everything. Depends on software. So John provide some kind we call those kind of tools, analysis tool. Then we use that tool to analyze customer behavior, so we can service the customer better. Would it be wrong to say? I guess it would be right to say that AIS is already partly doing the connectivity among the Asian countries because of your partnership with companies like Mr. John from Geo Technologies. Geo Technologies and many more. This has been done for how many years has this plan been going on? It depends on how each company coming up. Like John, he just like a founder of Geo Technology. Okay. And then maybe only 1 or 2 years, but maybe work in China for quite some time. All right. And he's the founder and the co-founder of a lot of companies that already exist today, right? Yeah. Like Asian Info. Yeah. Mr. John and Kunvichian, maybe my direct question would be this, because you're in the industry, both of you are in the industry in a different angle to the industry. How will this industry
benefit the AEC coming up? May I ask you first, Kun Vichen? Because when we open up AEC, I believe that in telecommunication, there's a chance that foreign visits in the AEC countries will be able to have more share or stock holding in the telecom industry. They can become a major shareholder possible because of they allow 70% instead of at the moment 49% for the foreign ownership. But that a lot of people might be worried about if the foreigner will be the one who dominate the telecommunication industry. I think that's not the part to worry because what we have that they coming to invest. If we open up the countries for them to invest, especially foreign direct investment into Thailand, that's good for Thailand because the service have to be established, and the one who select the service is the customer, not the provider. So the existing or the well or the healthy of the industry depends on how well that you provide the service to customer. What solution you provide to them is not how many you can invest. It's different story. That's a great way to put it because us as consumers here in Thailand, they are in Thailand, we're here in Barcelona, but we don't have a really correct understanding to see the long vision of what telcos are looking for the sake of each country. John, how, in your area, what would you comment on to what Kun Vichen say, or how are you involved in making this connectivity for countries in Southeast Asia or in Asia? Yeah, currently we are acting as a technology provider right now, and then doing some very advanced. We're touching into area that carriers are not doing right now by looking into the data. Okay, but different carriers will have a different user profile, and our advantages and our what we do very good will be able to help them to really truly understand who they have inside their network, and by doing that they will be able to make better marketing budget investment into different areas, and also into like different infrastructure expanding, the capex investment, that kind of thing. By looking into what they already have, this is something that they have but they don't know because they couldn't touch the data. But by using the tool that we have, we'll be able to help partners like the AIS and other parts of the world to better manage their budgeting in the future. Towards AEC สำหรับ AIS แล้วเนี่ยมิชชั่นของ AIS จะมีส่วนเกี่ยวพันยังไงบ้างเพื่อโปรเจกต์นี้ครับถ้ามองในแง่ของอุตสาหกรรมโทรคมนะครับนอกเหนือจากที่ผู้ลงทุนสามารถมาลงทุนในบริษัทอย่าง AIS ซึ่งเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับมากขึ้นกว่าเดิมที่อยู่ 49% เป็น 70% ได้แล้วอันที่2ก็คือว่าจะมีงานอาชีพบางอย่างที่จะต้องมีการแข่งขันมากขึ้นเช่นวิศวกรนักบัญชีซึ่งบริษัทเราก็มีทั้ง2อาชีพนี้อยู่ครับมีการแข่งขันแน่นอนอันนี้เป็นผลกระทบกับบริษัทส่วนหนึ่งแต่ขณะเดียวกันแน่นอนแต่คนเหล่านี้เข้ามาก็มาเป็นลูกค้าในการใช้โมบายถูกไหมใช้มือถือจริงเราจะทำอะไรให้เขาได้บ้างให้เขามองเห็นว่าเรามีคุณค่าพอที่เขาจะเป็นลูกค้าเราเพราะฉะนั้นบริการเราต้องทันสมัยเราต้องสามารถเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆใน AEC ได้ซึ่งเราก็มีพาร์ทเนอร์อยู่ทั่วแล้ว AEC เราไปเกือบทั่วแล้วอาจจะไปไม่ทั่วในส่วนอื่นบ้างนิดหน่อยแต่ก็สามารถที่จะทำได้ดังนั้นเราต้องพยายามให้บริการเป็นมาตรฐานดีเทียบเท่ากับออปเปอเรเตอร์รายใหญ่ของเขาในประเทศที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อที่ให้การเชื่อมต่อได้ดีขึ้นมันสะดวกสบายมากขึ้นขอบคุณท่านวิเชียรมากครับผมในการใช้เทคโนโลยีนะครับเราต้องรู้จุดมุ่งหมายของเราเพื่อการงานเพื่อความเป็นตัวของตัวเราเองในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมเราอยู่ตรงไหน position ตัวเองไว้ตรงไหนผมเชื่อว่า AIS ก็จะอยู่เคียงข้างอย่างสโลแกนของ AIS ที่บอกว่าก็คือ Your World Your Way นะชีวิตในแบบคุณชีวิตในแบบคุณด้วยเทคโนโลยีนั่นเองครับผมคุณวิเชียรขอบคุณมากครับผมครับ and thank you ครับคุณ we do this in Thailand คุณจอห์น thank you very much thank you John thank you very muchช่วงหน้าพบกับกิจกรรมที่ทาง Isuzu จัดขึ้นเพื่อคืนกำไรกลับสู่สังคมกับงาน Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตรายละเอียดเป็นยังไงนั้นสักครู่เดียวครับ